Mignon cette petite épaule pleine de poils là, hein. Ça me dégoûte, mais en même temps ça m'excite là. Bon, ça dit qu'on se mette un petit film de boule entre couilles là, hein? Bah... bof, vite fait du coup. Hein? Tiens, c'est combien le meuge déjà? Ouais, 150 comme d'hab là. Voilà, c'est bon. Du coup ça te dérange si je me branle? Je te regarde, je te fais un bon tarot. Non, t'inquiète, ça va aller. Tiens, alors 100... 5. Si tu me tires les cheveux pendant que je le fais, je te fais moitié prix. Et si tu me pètes, non, tu sais que c'est gratuit là. Arrête. Vas-y, donne-moi ça, toi. Hop, tu m'as les sous, prends ton meuge. Ah, non, laisse-moi tranquille, là, j'ai encore 20 par un trou, moi. Comment ça, un trou? Quoi, comment ça, un trou? Tu vas pas autour de toi, là? Ouvre les yeux un peu, trou du cul, là. Ah, ouais. Tu me vénères, là. Tu vas pas être les cassés, je les ai niqués. La table, je l'ai prise en levrette. Bruce Willis, mesquine, il m'a pépon. Mais toi, espèce d'ignorant, là. Le don de ce que tu bouffes, je l'ai fourré. Ah. Quoi, qu'est-ce qu'il y a? Ah. Un trou, c'est un trou. Pourquoi tu n'as pas les sites de rencontre, comme tout le monde? Ouais, je vais tester. Ouais, je vais tester, tiens. Alors, meuf, bonne et débile. Fracado.fr. Ça m'a l'air bon, tout ça. Oh, c'est quoi, ça, là? Éclaté. Éclaté. Me dis donc, salut, Cindy. Inche plus la schneck. Eh ben, moi, je viens de monter sur Paris. J'ai vraiment très envie de réussir. J'ai fait les castings, j'ai fait le relooking. Après, franchement, je te cache pas que c'est un peu dur. Mais moi, franchement, je te cache pas là que quand je te vois comme ça, tu as le truc, hein. Ah ouais? Tu prends un petit zgeg à droite, un petit zgeg à gauche, tu lèches une petite paire de couilles et dans 2 semaines, t'es dans Touche pas à mon poste. Oh putain, c'est quoi ces seins trop mal faits là? Ils sont fracassés, j'adore ça! Avec tes points à droite, l'autre tes points à gauche! Mais ma petite belle Oulita comme tu es, tu vas cartonner! Mais tu sais que tout le monde me le dit! Mais bien sûr que tout le monde te le dit! Ton cerveau il est vide! Y'a le Mistral dedans! Tu vas cartonner comme Jaja! Moi tout m'intéresse, tu sais. Je suis actrice depuis l'âge de 2 ans. Moi, ça fait longtemps que je fais ça depuis toujours. Moi j'aime beaucoup le cinéma d'auteur. Tu vois, les trucs un peu profonds, un peu deep, ça j'aime bien. Puis j'aime bien tout ce qui est sophistiqué, tu vois, un peu underground aussi, ça c'est cool. Là, je sors du dernier Coppola. J'en ai pris plein la gueule. Et toi, c'est quoi tes centres d'intérêt? À part ta vieille chnouna qui te pend au nez depuis 1 heure, là, y a rien qui m'intéresse. Qu'est-ce que c'est, Ramina? C'est le petit maghrébin qui est venu se coller sur ton nez, espèce de crasseuse, voilà. Regarde-moi ça. Tu me dégoûtes. Et ça joue l'actrice, Coppoli, Coppola, et va niquer ta mère, t'es une crasseuse. Allez, casse-toi, tu me dégoûtes, là. C'est marrant ce que tu me dis, Ro, parce que ça me rappelle cette fameuse histoire devant le lac du temps de sac où je moustiquais le sandwich en attendant mes clients. C'est pas que je fais tomber la cocaïne, que j'ai dû me ramasser tout le jardin à sniffer, mais tabernacle de style pizza de camembert, j'avais le pif tout bleu, tel un schtroumpf. En tout cas, je suis bien contente de rencontrer quelqu'un de mon bout. T'as pour eux, c'est pas possible de s'intégrer ici. Ouais, en même temps, c'est normal, parce qu'il faut dire qu'avec votre accent de fils de pute, là, con de vos mères, là, c'est quoi cet accent de merde, là? Pourquoi, quand vous chantez, vous l'avez plus, là? Alors maintenant, c'est simple! Ou tu chantes, ou je vais voir ton père, je prends sa bite, je mets du sirop d'érable et je me fais une gorge profonde dans ta mère, le caribou, là. T'as compris? Chante ta mère! Et comme si je quittais la terre, j'ai sorti ma grande voile et j'ai glissé sur le banc. T'as cru quoi, toi, avec ta vieille tête, là? Nique ta mère, je fais une carrière solo, on va te faire enculer par un élan. Eh, niquez ça, là, espèce de vieux pancake. Pou! Il est caché à l'humus? C'est que t'es fuge, toi? Comment? Mais tu es sérieuse, toi? Je travaille au cabinet avec papa, ça fait 10 ans! Il y a les Goldman, il y a les Salzman, les Turkman et il y a les Cookman! Avec 2 N, s'il vous plaît! Ah, tu me crois toujours pas? Toi, tu vas m'obliger à te montrer ma bite! Allez, y'a la papillote! En fait, t'es copine avec Magali? Mais ouais, elle est dans ma classe! Elle se met tout le temps derrière moi. Tu sais quoi? Elle mange encore ses crottes de nez. Ah, mais tu sais quoi? Je vais te dire, grosse comme elle mange pas que les siennes. Bon, on va chez moi. J'ai fait Bukaki,
orgie, éjaculation faciale, double pénis deux fois et une petite sodo. Oh, dis donc. Oh, ma petite Colette, si vous n'avez pas froid aux yeux. Mais une petite question, monsieur Lupine. Pourquoi ce petit fauteuil? J'ai glissé sur la bite à Kader. Je ne m'en suis jamais remise. Oh mon Dieu, sacré Kader. C'est triste, hein? C'est ce qu'on appelle un Kader surprise. Mamie, qu'est-ce que tu fais là? Ah, Mireille? Je suis venue prendre un coup. Non, mamie, on dit pas des choses pareilles. Mireille? Ah bon? Mais t'as pas honte, toi? T'as tapé ma grand-mère? Mais tu vois pas que c'est ta grand-mère qui me dégoûte, là? Elle a mangé ce gars à Kader. Putain. Allez, viens, mamie. Mais va te faire foutre avec ta grand-mère, la pute, là! Vulgaire nègre, comment j'ai aboli l'esclavage en Afrique? Et moi, j'ai sorti tous les noirs du zoo. Ferme-la, vulgaire carton. Vous avez terminé, monsieur? Vous avez terminé, monsieur? Vas-y, casse-toi de là, t'as pas chanté de jouer. Oh, reviens ici une seconde. N'auriez-vous donc pas vu une petite guenante qui est née dans les pages? Je lui ai ramené deux bananes plantées et un poulet brisé. Elle ne saurait refuser. Salut, c'est toi, Mamadou? Vas-y, vas-y, toi, j'ai pas de shit, j'ai pas de diabolo, j'ai pas de chien, là. Et toi, t'as pas de chaussures et tu pues des pieds, allez, casse-toi avec tes dents, là. Ça va, pisse. Mais pisse sur tes branches d'arbres, là, casse-toi, SDF, là. Eh oh, oh, ça va pas de parler comme ça au film. Mais toi, qu'est-ce qui t'arrive, là, toi aussi, là? Tu crois que je t'entends pas depuis tout à l'heure, là? Gagagagag, je fais des castings, je suis acteur, je crois que j'ai percé. Mais nique ta mère, t'es pas acteur, t'es juste un fils de pute. Le seul rôle que t'as à faire, c'est de me ramener coca, même ça, tu joues mal. Hein? Mais bon, t'es vraiment une petite tête de cul, viens, approche-toi, je vais donner un conseil. Il faut que je ramasse les... Mais t'inquiète pas que tu vas ramasser. Tu sais ce que me disait mon cousin Spike Lee? Si on veut essayer d'être un grand acteur, il faut... Moi, j'ai un poulet merguez. La 8, s'il vous plaît, la 8. Vas-y, qu'est-ce que tu fais, toi, là? Je crois que la banane, c'est pour toi. Eh, casse-toi, SDF, je t'ai dit, clocharde, elle est folle, elle. Va manger tes merdes. Elle est niquée. Et qu'en fut-il de ce sel? Un quatre million? Il s'était enfui. Wesh. Edwige, mon écuyer sarrasin. N'ayez crainte. Je dois y aller, je pars. Mademoiselle, non, s'il vous plaît. Vous allez rater la fameuse histoire du duc de tronche sec qui se fit péter la rondelle par ta grand-mère, la grosse suceuse de chibre du Bengale, là. Va te quitter ta grand-mère château fort, toi aussi. Ta grand-mère château fort. Parle-moi un peu de toi, là. T'as vécu des amertumes ou là, des équivoques depuis le printemps arabe ou c'est comment? Bah tu sais, moi, printemps arabe ou pas printemps arabe, c'est pareil. Mon oncle, il mettait des patates, mon père, il mettait des balayettes, les cousins, ils m'étranglaient, mais ça, j'aime bien, j'adore. Moi, couchouno, va. Espèce de bâtonnet de bridou. Et toi, comment tu l'as vu, ton homosexualité? Oh, je me raconte, toi, là, là. Oh, c'est parce que je te caresse les couilles depuis tout à l'heure, là, que j'ai le bout de ton gland avec mes doigts et que j'aime ça, là, que je suis pédé, là, c'est quoi cet amalgame de merde, là? Et que ta vieille tête de chèvre du Bengale, là. Qu'est-ce que tu me vénères? Je vais te cracher dessus, là. Heureusement que t'as cette petite bouche en cul de poule. Oh, qu'est-ce qui me fait craquer ça depuis le début, là? C'est du labello, ça. Toi, tu es bélier, tu fonces dedans. Bien sûr que je suis bélier, là. Vas-y, lève-toi, lève ton cul, là. Bouge ton cul comme Shakira, là. Bouge-moi ce cul, là. Oh, putain. Voilà, là, là, voilà. Oh, on dirait une beurette de chicha, là. Vas-y, bouge-moi ça. C'est où ta soirée, déjà? C'est le doigt marrant. Tu demandes Fegos de sauce. Fégousse de sous, qu'est-ce que tu me dégoûtes, mon vieux? Allez, casse-toi d'ici avant que je te casse la boîte, là. Espèce de clan d'octet, va. Fégousse de sous. Tu parles pas beaucoup, salope. Tu l'aimes bien, ton coquemin, hein? Oh, putain. C'est qu'elle a du répondant, la coquille. La moralité dans tout ça, c'est que dans la vie, il vaut mieux rester soi-même et niquer des trous que de faire le suceur ou le mytho et se taper des bombes atomiques. Ah, pas ou quoi, mon frérot? Un trou, c'est un trou. Ne l'oublie jamais. Woo!
que ça pique. Mais les gars, ah putain, mais c'est sûr, je vais m'abonner direct. Mais espèce de suceur de queue, t'en as pas marre t'abonner à tout le monde là? Hein? Tu vas t'abonner à qui maintenant? En montrant du cul? Oh!